I arriba, Jèco? C'est à moi. Ah bon, c'est ton tour, arriba. Allez, passa là. Passa. Oh, que bon. Me soi achapat entre les quatre. Non, mais ouais, mais pour pas être sûr, là aussi, quand même, mais... Mais moi, ça me... Ah, mais aussi, mi farè, eh, mais... Parce que j'ai froid, quoi. Ouais. Lo pullover. Ouais, ouais. Freg, fa pas chaud, eh, putain. Non, fa bon, que fa bon. Oh, fa bon, jo, mai jo, fa pas. Ah, ouais, mai que toi, ouais, t'as raison, t'as raison. Sèm tocant la cuèissa, chaud. Bon, escota, escota. Ouais, ouais, ouais. Ara, si se metèm a parlar de la cuèissa, ne'n finissèm plus. Ah, oh. Ara aquí t'as atacat lo trabalh. Ouais, atacat lo trabalh. Voilà. Aquí dives? Oui. Ah bon. Vas-y. Alors. E nos retricte.